ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯁꯤꯌꯥ ꯍꯧꯕꯤꯖꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ꯫ ꯎ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕ, ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯎꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ kaya marang kaina puthoklammi. Lairabana namna tarabasu khul aduda laiminariba mihoi pumba amana amabu hunduna jaingang tauramde nungsinana laiminarami. Khul adugi lairaba mihoi sing adubu maral mathum paiba lausing yamna leiba irakhunba mihoi sing aduna hanthana khanbiba tauramde makhoi machil manaw amagumna harau harau udumak laiminai. Khul aduda ibohal koba miyai challaba nipa amasu leirami. Ibohal ase suba nomba yamna kanba nipa amani. Ibohal gi nupigi mamingna panthoi haina kaurami. Makhoi anigi pungkak chawraba machanupa ama leirami. Mamingna lemba haina kaurami. Ibohal gi imung ase yamna mag nungaiba imung amadi nate adubu magi damakta mapa mamana lawin khol khadadi thambirami. Ibohal amadi magi loinabi panthoi makhoi ani se makhoi gi leizariba lawin khol aduda matam matamgi oiba manamasing kaya ama tharami. Nungti numit khudingi makhoi ani na wana thazariba lawin khol aduda thabak suba chatlami. Makhoi gi lawin khol ase jingya nakna leiba oirami. Magi hinkhol adugi manakta turel achauba amasu leirami. Turel adugi wangmadana chawraba chingsang kaya amasu leiri. Matay manaw anina awana thidana hingnabagi damakta hotnaba leplamde. Ibohal amadi panthoi makhoi anigi amata yaujaba machanupa lemba se masak mataw phasai adubu mapangaldi atay angangsingdagi khara khajik solami. Maramasina mama mapa oiriba anina machabu yumdagi pakna hedokhalamde. Ayama matamda yumda adumak lehalami. Karigumba mapala thoraklabasu atay anganga punna sanamin halamde. Asumna tauribagi maramdi atay angang singna machabu thini hekta phubibadagini. Mapa ibohal lamadi mama panthoi anido thabak suba chatnana balosilami. Panthoina masada sumna hairi. Imagi lemba nang pabaga imaga thabak suba chatkraba matungdanya yumdagi chathokanuko yum sangduna phajana layu. Lemba mama na hairiba wa aduda asumna kumlai. Imaga pabaga yumdagi hek chathokibaga ay yumdai thanda dum sanaduna lai yumdagi hintokti yeima. Mama na amok aduni danai sasidya mama mapa na haibi inba maramok pa ijani. Mapa ibohal na amok asumna hairi. Ipagi lemba paba na horel thabak halaklagane ichagi ngamuk leiraki ningthina leiramuko. Hoi papa aigi charanaba ngamok mayam leirauko. Hoi hoi ichagi ngamok mayam ama leirake. Asi haiduna machagi makokta nanthabirami. Mama panthoinasu machanupabu manam nambirami aduga sumna hairi. Nang pabaga imaga thabak suba chalukigi ko. Asi hairamlaga mapaga mamaga su thabak sufamda chatkri. Mapa mama na chatkraba matungda lembasu mayumgi maningda pungdol nobab hauriba adugi makhongda laklami. Pungdol pambi adugi mathakta kakhatuna masa amada phamduna pungdol ahauba hektuna chari. Asumna pungdol chana chana inkhogi chithek adomda yenglui. Lam khunu phazaba ama taaduna leiriba adu hek ururi. Lemba mana phamliba pungdol masa adudagi khonglei thuna makhada kumtharai aduga lam khunu aduna taaduna leiriba adomda sangsili. Lam khunu adubu makutna tapna laukhatuna yengi. Lam khunu ado siramdri. Mina naurina kapakpagi chainana paiba ngamdaba oirami. Lemba lam khunu adubu paiduna yumlomda laklami. Aduga imungdagi jeng khubam amaga ising kharaga puthoraklaga maninglomda amuk thorai.
Ching pai riba khubam madu tingthoklaga asumna hai. He lam khuno aigi khubam da pai riba ching se nabuk thanna chajaro. Lembana hai riba wadu khangli haibagi matawgumna lam khuno aduna makok to haiphet nomnam laga ching adu buchari. Lembasu lam khuno aduna ching adu chabada harawna momon minok tawduna yengli. Sing ado mabuk thanna charaga ising ado amuk thakli. Lembana lam khuno aduda sumna hai. He lam khuno haujikti nabuk thanna charabanina nangi nayumda amuk paijakro. Aina aigi palem panthau anibu yumda halakpa yamna wana ngaijabagumna nangisu nangi nachasingna nangbu halakpa wana ngairamlaganiye. Asi haidana lam khuno adubu ahangba tiyada langkhatpi. Lam khuno adusu mabu kanbiriba nipa macha adugi akoibada amuk anirak koina pairamlaga paikhri. Lemba lam khuno aduna paikhriba maige yedude yengduna leizahawi. Asomdana hingkhol suba chatkiba mapa mama anido magi mathau tawnari. Panthoi makhoina thajariba mana masing sing adugi makhung sombi. Mapuroiba ibohalna hingkhol adugi sambalado sanna thudeklambagi nauna amuk hazili. Ibohalna magi nupida sumna hairi. Hai, sabal se hana mukta khakhisila. Itomdana tawbase yadrene. Nang amukta pairu lawo. Oh lai. Haiduna mapuroibana sambal khariba domda changsilai. Panthoi chambal sei adubu paina asumna hairi. Kanagi sanbu oribano masagi san loini di khanglaga sajik phalaga mabuk thanaraba phawba pisaba ngamdrabar khangdewani. Ibohalna amuk asumna hairi. Hai yare to sauran sauraga afaba karisu purakloi. Thadogli basan mayam sei khullasigi sanyamni. Kanagi sanna tawribano haibado urubana tabanina kari hairunia. Sena hauda bai khoigi iralni. Mapuroibagi waduda panthoina asumna amuk khumlai. Aikhoisu yuma mapalibani. Mana masing sing se adumak sena dona leiba ngamba nate. San mapu singna bab khana tajagadabani. Hoini adubu kari tawsi hairibano. Sambal sitamak thudeklamani. Mana masing sing se charambadi natedana. Panthoina Mana masing sing se charamlabadina san singdo phajillaga thamdorim. Mapuna thiraklaba matamdane sanna chathokibado yenghallaga ngangadoribani. Ibohalna asumna mu hairi. Karino nupia nangna sum sagolaglibadubu tuglo harabadi tugodana. Matung tawdanaba ningthila sinaraga loiridana. Panthoina muka khumlai. Hoi ai ta tumina leijaraki karimati hek haijararoi. Matung sune sambal se thuteklaga mana masing sing se charamlabasune adum yenglaga leibiu nabuk nat pau phabani na somdi. Ibohalna amu haima asigi bu amu engondo chillaga thawoina sabu ngami haiwani. O saujede ai tumina leijarage engonda karimata haibirakhlanu. Hai mama nungsa sisu kanna sagalai. Ngak potha boina sangasida urum thuplukisila. Asi hairaga matai manawado sangna leiriba adomda laki. Ibohalna magi nupida onsinduna sumna hai. Nobab hilake sang manungda thumsu leirumkani. Ibohalgi hinkholado mana masingta natana hairasu marangkaina pali. Ibohal nobab ama heklaga sangaduda changnai. Panthoisu pukham amada thum khara haptuna thorai. Ibohalna moro atepa khara amka heklukike. Haiduna haugatli. Panthoina morok to aini heklabani amu hekluranu. Ho phare nangni heklabadi. Panthoina nobab adubu phajana metpa loiraba matungda matai manau anido nobab ametpa da saminari. Nobab metpa chaba loiraga ngahak phamduna leiraba matungda amu sambal khaba loisilhaudaba du loisili. Panthoina sumna hairi. Yumda kananaba tawrasi angangdo yumda mathanta leibado nungairammaroi. Hoi kananaba tawrasi ngarang lingthokiba insang singse ising amukta chairamlaga karasi. Ibohal tureldagi ising holi aduga panthoina periyama paiduna mana masing singado ising chairi. Ising chaba loireduna mayumda karaklami. Makhoi anina mayumda karakpagi lambida khullatugi lampakta angang mayam amana cheng chonduna sanaribadu urami.
Angang mayam na sanari ba adu uraga panthoi na nungaitana mapuroibada sumna haijay. Isa nupa liambasu angang mayam masina sanari ba sida yauzarabadi harauna sanazagadawani. Adubo makoy ni hekta phubiba. Ibohal na amuk asumna haidai. Isasu yumdasu matomta lehenba yaba nateda. Mare mamanaba mayam masina sanari ba sida yahungani. Hayengde inkholda chatringai isabu sanaba yahungani. Asumna wari sana sanaduna lakpana mayumgi lerak changpham machinda lukmai phamlibi pechatongi mapa yoraklami. Ibohaldo pechatongi lukmai phamliba aduta changsinduna machanupagi mangra anganba leiri. Ine mangra anganba amta leigi. Pechatonna mangra anganba amabu lada yomladuna pirai. Panthoi na amuk asumna hairai. Ine singju kharaga yombira uba. Pechatonna asumna khumlai. Ibema panthoi ngasidi ine singju di tawdreni he. Hama ine ngasi singju yondrevi kadawrage. Ine gi ahawba singju do ngasidi chaba phangroidaba. Asumna hairakpani. Pechatonna amuk asumna hairai. Aigi yumda thajaba kobi singdo amanigi san laba ani dunane changlaga loina chathoglaga leramle kobi thigedaba duso matamdo thenglaba aduda adum tokleni bema aima onthokpani da mi ahasina ngamboi ngamdaboy aduk wana thajaba kobi singdabu loina chathoklibadubu magi dada mani dubu san singdo phajinduna thamba yadaba jalo Pechatonna amuk khumlai. Ibema panthoi. Aina manida magi sanna aigi kopi chathoklamde hairubadane aingonda dum onsilaida. Sambaldo ningthijena khajilu hairimna kachakhribani ni bema. Ibohana sumna mu hairi. Ine marup manawbidubo hingkol sambangado khara khajil hanba yadabro. Hairibani ni ibohal. Hayeng khage hangchit khage haidunane tawduna dum lairabani. Ado ibohal hayengdi nangne inkhodagi karakpadane kobi khara phuglau inegi singju mayan oinenaba hoi hoi ine hayeng soidana phugjarake adudi amuk chalukhige ko ine asi hairamduna ibohal amadi panthoi mayumda laklami mayum yore mama panthoina machanupa lemba bu kawrai imagi lemba babagi imaga hale mapana thoraklo Lembasu mamana kauribadu taduna maninglomdagi kanna chenthorai. Panthoi machana maninglomdagi kanna chenthorakbadu da sumna hairai. Imagi bungo nangbu tapna lakpa yadro adu kanna chelaklubudubu karigino haibani. Lemba ngasai makai mama mapabu udabana mama mapada kichari. Mapa ibohalna asumna hairai. Ipagi lemba sese isagi mangra anganba lerakpani charo charo. Asi haiduna machanupada mangra anganba dubu pirami. Lemba mangra anganba dubu machet ama setuna mama panthoi depi. Ma si mangra anganba se chaminasi pabagi suse. Mapa mama anida mangra adubu machet bibirami. Mapana sumna hairai. Se isa adum chajaro isa nabuk lamnamani. Mapagi wadada lembana sumna khumlai. Paba adum charo Aidi ngasai maningdagi pungdon mayam chai. Panthoina sumna hairai. Imagi bungo nangbu pungdon pambi adudagi amuk tarabadi kamdawni ha saninglabasu nangi pabada hairagi hekalu hayeng khaidi u kabe yade koi bungo. Hoi ma matungdadi ai u kararoike. Asumna ibohal panthoi amadi machanupaga harau wari saduna leiringai numitsu mayum changkiba khanghode. Panthoi nungdangi chak thungduna chakhumda leiri. Lembana mamada asumna haijai. Ima chakmaida alu nganbiyo horen chakka chananaba. Hoi ichagi horen chakka chananaba alu nganbigi ko. Lemba mapada muk onsinduna sumna hairai. Baba ai pobiyo mapanda thawami chak yenglusi aduga wari nungai basu libiyo ba. Lao papa pobirage. Aduga isagi wari nungai bilibigi ko. Ibohalna magi nupi panthoida sumna hairai. Taribra nang chak to thongba loisilamu. Angang siga mapana ngahak leirukige ko. Asi hairaga machani pa lembada. Lao babagi nagan na kono.
Mapanda Tawan Michaging Dorsi Lembasu Mapagi Manangan the Goli Ibohal Amadi Machanupa Lembaga Mapanda Thoraklami Aduga Sumangda Koina Chetuna Lang Nangaliba Tawan Michak Mayamatubu Yingli Lembana Mapada Sumna Hari Baba Amatakta Tokliba Tawan Michak Singsha Kaigi Toklibano Ibohal Namachada Sumna Hari Atiyada Tokliba Tawan Michak Singsi Shikraga Miyoshingi Tawai Miyamaduna Tawan Michak Oina Onduna Malim the Lehoriba Masamasu Singda Mangal Bibiri Banine Lemana Mumapada Asana Hanglai Baba Adudi Tawan Michak Singsigi Marekta Ipuga Shuyabra Ibuhal Namukumlai Aikogi Yumatakta Mayam Sidagi Hena Ngaliba Tawan Michak Anise Nangina Puga Nabokana Unba Tawan Michani Baba Adudi Ipuga Ibokana so Babaga Aikweni Ladies Uram Niko de Isaga Babagana Lady Base Nabokana Pugana Ubagini Atay Mayam Dagi Hena Ngalibasi Mapana Mapu Mabuk ne Hairiba Tawan Michak Ani do the Yankatuna Asunda Gaurami Bubu I see the lay Ibohana Machanupada Sumna Hairimi Lemba Nundanda Adumna Kanami Gogonu Lai Patabana Tarabadine Pavala Kaniko Asumna Mapa Machana Mapanda Ledingai Pantoi Mapalda Toraktuna Mapuroiba Amadi Machanipabu Goba Toraklami Tabiri bro Chak Lodi Chak Chana Nabatorasi Chambira Hoi Chanalake Asi Haiduna Imunda Punna Chanminari Pantoina Machanipada Sumna Hari Icha Toy Isa Saklam Namabadi Imaga Punna Zarasi Nang Paba Suwaramani Hoima Mapa Mama Amadi Makoi Ohum Punna Chak Chaminari Chak Java Tokladuna Tumba Changnakri Ahingi Mi Pumba Tumna Himna Kraba Matamatuda Lomai Pambi Pechatongi Machanupa Inhaubiado Mamaidu Kumjinduna Manigi in Kolmanunda Tumina Changaklami Manaubi Hainazabi Sinpamase Huranjin Tito Basini Manaubi Mayumakai Palaba Misakamani Machanupa Masulerabani Manaubina Manigi in Koda Tumina Changaklibase Nasai Makogi in Kolda Mama Pechatona Wana Tazabakobi Singado Manigi Sana Chathok Adugi Manigi in Koldagi Pot Huran Balaklibani Manaubi Asumna Matom Tahaze Tada Manigi in Kolda Huribachu Sangsingase Pazaba Kalaga Ekti Yalaki Aduga Atay Manamasin Karaga Hitlaki Asi Haiduna Manaubi Ado Chu Marak Atuda Janglaga Chu Pazaba Kalami Sunena Mapuban Mangata Pitru Hek Pitladan Shidi Karayan Hekti Yalaga Pugraki Manaubidu Chu Yan Bahawi Mana Pubangam the Wamakayan Tati Aduga Chu Singado Punna Pulla Pusili Aduga Matom Tasuna Haji Abo Atay Manamasin Karaga Hekisirane Toklakita Chu Singseka Oina Puraki Manamasin Kona Atopanumit Amada Amuklakaga Uralaki Asi Haidina Manaka Kibasu Singado Puduna Mayum the Hanki Matangi Numitni Manino Tumba Hugaraklaga Magi San Laba Anitugi Sazik Taba Janglakbani Sangi Sazik Ado Yamlamdri Araiba Sazik Adobo Magi San at the Pizarami Manido Makuta Tangolamaga Bora Amaga Paiduna Magi in Kolmanum the Horiba Sazik Singado Pan Basanaglami Mani Sazik Pan Bahowi Asumasum Pazilakbada Magi Hinko Sambalado Nam Kairagalerami Aduda Manido Matonta Sumna Haji Hey Hinko Sambalasi Garandi Karishito Hodam Adugamashi Lunanam Kairam Libasina Sasanadi Oigadobo Mande Asi Haidina in Kolga Queba to the Yanglami Monamasin Chaktoki was late Huram Sanatli Bazala Haiduna Manidu Chu Hori Badugi Manakta Changmai Manum Karasak Silapa Matamda Uri Chu Stingado Paktakna Kakibaki Lady Badu Mani Sauna Kanana Woodibano I assume I am a sidagi Karahina Pazay You and me are gonna come in a ladybug Mapuma Sidagi Paktakna Kaklaga Hurani Basibo Come Nidra Me him a pot Huralaga Sagari Kadba Hurandro
Nunganidra, I Huran Patbiate. Asi haiduna manidu, Chu Pukibagi, Chu Managa Tahobra haiduna Tiba Horaklami. Adubu, Chu Pukibagi, Kudam Chandam Karisu Kangbadingam Lamde. Manidu, Huran Magi Kunguliba Pangdaba Duda, Tawai Chakna Lady. Nakalamarum dana Ibohal, Maginupi Pantoiga, Wari Saduna Lady. Ibohal na Maginupi da Sumna Hari. Mama, Nashidi, in Koda Jetbado, Karatina Jealousy. Nasani Pali Musi, Nashidi, Angang Mayam the Sanabaduda, Sanabaya Hungi. Pantoi Nasum Kumlai. Hoi hoi, Horin White, Numinian Tarakpa Dwaidania, Nahak Jelaga, Insang, Manama Sing Singado, Ising Jai Boyna, Nahak Jaluresi. Lemba, Tumba Hukorak Laduna, Mapanda, Mapaga Mamaga Wari Sanaribadu the Torai. Ibohalna Isa Tumba Horidana, Baba Ginata, Pamela, Baba Bambiki. Lembasu, Mapagi Manata Sang Selectuna, Mapagi Mapeda Pamte, Aduga Sumna Mapada Hari. Baba, Nashidi, in Koda Chatlaroidro. Zetkadoribani, in Koda Horiba Manama Sing Singdo. Ising Jai Hoderbadi, Loina Patkidorinti. Oh, Baba, I show Baba Imagan in Koda Chatpadolake. Mamma Nasum the Kumlai. Yadi, Lamhanga Duda, Ichapudu Chatbayadi go. Lamhanga, I Chatbayadi Shakayinima. Lamhang Hibisidi, Lai Pataba Mayama Male, Aduna, Ichachatbayadi go. Oh, Hoima. Mama Pantoina, Majanupada Sumna Hari. Isadi, Madam Mokbani. Mapa Mamana Hibasu, Yam Il Lao, Nasunayagado Shindolo, Imasu, Tabakara Siluki. Asi Haidana Majabu Imunda Pusinki. Ibo Halsu, Bayasi Nanaba, Wayan Batoki. Nakal Amarum Dana, Manaubi, Majanupa, Nauseka, Ngarang Manahuran Kibajuado, Amaputok to Nachari. Majanupa Nausekna, Mapada Hanglai. Baba, Chu Sekarai the Gino, Narang the Leho de, Aduga, I know Tumba Hola, Chu Mammy Misibo. Manawina Machada Sumna Kumlai. Hey, Tule, me Danine. Chu say, Narang Pana, Mani Huidigi, Lona Captain Proclim, me the Habiatico. Oh, Baba, me the Hydrogi. Ado Baba, I see Papa do not run boy, high white jaraga. Ho, Adunidana. Could you get up one, should you know? Huralaga, no one a chadoni. Manau begin to be Ibim Halna, Asumna Sauna Hari. Ho can he know? Nasanu Paduda, a Pavadita Bigi Hydraga, Pata boy at a bidiba dubo. Adada, Manau Binasuna Kumlai. Hey, Nangaina, I don't want to shoot in Honabado, Garia home Balalage. Nabu Pabot and the Java Pong the Benatro. Kanana Kubu, Ikai Kumna begin. Maramadunane, Ichana, Huran boy Gabada, Aina Harausi. Naina Panasana took the horror. I guess I'm Jack As he hide him like a Ibim Haldo imung the junkie. Matamaduda, now seki Maru, Dundung do laglami. Maru Dundo, Lao, Chusa slow. Dundung do, Juma take a mapai in a jari, Aduga Sumna Hari. Maru Nausia, Noigi Chushidi, Yam to mine. Too many. Jasilo Maru, Imunda, my Amsilehori. Manaubido, Machagi Maruka da Sumna Hari. Ichania, Suzaho Koko, Baba, Tabakam the Chaluki. Asi Hariga Manaubido Hakutri. Now Signa, Magi Marup Adudas in the Hari. Marup Dundo, Jusha, Naranga Babana, I in the Purple. Aduda Dunduna Sumna Hari. Adudi, Horensana Batupa the Su, Jana Bakarapuro. Mapanda Butola Jabadiad, Yum the Lady Jado, Mapanda Butola Jardi, Mapuna Kankini. Maro. Chusi, Urala Puchura. A Hopavan in around a Hindu Ralaga Purple. Dumdumdo, Ipang he Pankais in the Hari. Morosha, a Dudi Banishu, Ramach at the shop, a hobble man Java Punginaba. Now Shakna. Shh, Tapnangamu, a queen manatadi, Jerkaniba. A sea Hirigan now sick Namakata. Horenumidang the Gibanishu, Huran Bahoradon. Hoimero, Horende, Kahorsi. Marup Anido, Warisana de Chujari. Nungtilgi Matamni, Angang Mayam Ama, Kulgilampak Aduda, Chen Chong Dona Sanari. Now sick Amadi Dundungsu, Sanabayari.
Lembasu mapa ibohalna angang mayam ama sanaribadu da puduna laklami. Aduga sanabadu yawhali. Lembasu ngahan makai adumna mayam marakta sanaba panglaktabana harawna sanazari. Ibohal asumna matanta haije. Isanu pa lembasi. Magi marup mayamasiga kayada harawna nungayna sanaribadu. Asi haiduna machana sanaribadu bu yengduna lay. Panakuina machabu sana halaba matunda numit khara nemtharakpa matam maduda machabu mayumda halasi haiduna ibohal na kauthoraklami. Lembasu magi marup nausek amadi dungtunga punna thokminarei. Ibohal na machaga machagi marup aniduda sumna hairei. Isasingbu wadri bro ngasai makai sanabagya. Lembana khumlai. Wadri da baba marup aniga punna ngahaktanga sanakhige. Ibohal na sumna hairei. Pabo inkhoda chattaba yaro ngasigidi yumda halasi hayeng amu sanaroko aduda lembana sumna khumlai pabo inkhoda chaluro ai nga tanga sanakhigeba nawsekna sumu hairei baba marup se khoga sana horage pabo inkhoda chaluro machaga machagi marup na kanna haizaba de ibohal su pai leitre adana sumna hairei hoi hoi sana jaruro hore baba ga namaga ninkhoda gi karapadane punna halasi ko Asi haram naga ibohal da chatkri marup ahumadusu amuk changlap naga sanarami. Angang mayam sanariba aduda khara chawba angang amana khuldugi lawyam na chaba donogi naitom yawzabi masanupi hiyainu adubu inthui. Hiyainu kaptuna lay. Kabliba hiyainu gi manakta lembadu sangsinduna kablibi hiyainu bu chingkhatpiduna kabliba adu thembirami. Lembana sumna hairei. Haugalo kapkanu. Moiga sanaba nungaitresu aikhoiga puna sanarusi hiyainu kaplambadu toklaga sumna hairei nangi ming kai kauge nangdi ngahan makai sanaba yawbasu ude aigi ming lemba kawai ngahan khaidi ai yumdai tanta dumle babaga imagana yumdagi hendo handi lembagi ichamchamjaba matawoduda hiyainu na nungsina yengjai lembana amuk hanglai nangi mingdi kai kauge Aigi mingdi hiyainu kawi ado aikhoini ngasidagi marup oirasiko yaye oisi tanja aduda hiyainu bu inthukiba khara chawba angang ado amuk sensilaklaga asunna hairei hiyainu nang aikhoiga puna sanamina banata mi atopaga sanamina ba yaro hiyainu na khomlai ai noigi marakta sanaba yawara noidi hekte inthui ai ngasidagi lemba hoiga oina sanamina rani Sidagi nupa siro lemba haise oi nang hiyainu ga sanamina ba yaro chalo lemba nupa du na hariba du tadana hiyainu da onsinuna sumna hairei hiyainu lao aikhoi ga puna sanarurasi asi hairaga hiyainu gi makhut ado pairaga chatpa hawi khara chawba angang nupa du na lemba du tunglomdagi kaurei aduga sumna hairei aina nang hiyainu ga puna sanamina ba yaro hairaga hiyainu gi makhut ka paiga chalida ayu sijina tro ha asi haidina lemba bu phuba horei lemba ga angang nupa aduga namnarei adubu lemba dagi chawba henmana phubirami hiyainu naso phunariba adubu khamdokcharami nausek amadi dungdung ado sensilakduna angang nupa adubu amuk phutatlami nausek na khara chawba angang nupa adu da sunna hairei matungdaga aigi marupsinda phuba yaro hek phuramaba Hauji puri ba dumaina am phut kadam ni khang dungdungna amu hairei nausek na harise taraba natro matung mi usitradi na kokko thuga gadam ni khang hiyainu lemba da sumna hairei lemba nangi chindo tatle I thoe ai te thopige asi haiduna hiyainu na lemba gi I thokli ba doi patai thopirami lemba na amu hairei hiyainu nai tapna taw Ashibu nupani gaina si khitang tatpasibu lemba ikaireduna nai haikidai tumina laikre nausingna amu hairei marup lemba law sanarurasi makhoi maridu punna thoraklaga amu sanamine ngahak sanaraba matungda lembagi mama mapado inkholdagi karaklami ibohal na machanu pabu kaurei lemba thengle yumda lasila o lemba magi marup singa tu dasumna hairei marup nause dungdo ai chalagi
Hiano, I tell a gecko. Si Hiraga Limba, Mamma Pagi Manata Laklami. Here in the Limba Tanaba, Asuna Hide. Limba, Hay Susana Bala Ugo. Limba so, Tung on Torak like a Kumlaklami. Hoi Laki, Nansula Ugo. Hoi, Lakdini. Sanaduna Leramba, Angang Mayamado, Mayum the Hanakirami. Now sek Amadi Dung so, Mayum Gilambida, Wari Sana Sanaduna Hanak Minarami. Now sek na Asana Hide. Marudundo, Hoyanum Dandi Bani, Port Ramazalusi, Noi Baba Kangandana, to Minatura Ugo. Kay Huransi Haino Marum now sir. As, talk the Toro, Hoyan Hagiba. Marub Anido, Mayum the Changnakri. Aswam the Ibohal, Magi Nupiga, Machagado, Mayum the Yoraklami. Yum Yobaga Pantoina, Machagi Masin Banta Dibadu Urami. Nasai Makidi Munaying Suludabana Udabani. Pantoina, Machanupada Sundanglai. Imagi Limba, Nasin Mana Sokiba City, come on, Sokibano. Limana Sundakumlai. Ima, Nasai Sanavada, Nupi main Tubiba, Nupido, Kapagale Bududa, Aina Changsilaga Chinkali. Aduga. Aiga Punis Hanamina Haina, Aigi Marup Singi Manak the Chetpadana, Tunglum the Kaureba, Ayuda, I Makad of Silaga Tab the show in Pantoi, Magi Mapureba, Saurap Tony Yingi, Aduga Sunhiri. Makuma Pastu, Nasasi, Kupura Galapa Yabado, Sana Hora, Magalapa Natro, Paramani Hositi, Nasani Pasi, Masimas, Chikari Galibasi. Ibohan Magi Nupi the Sunhiri. Hey, Mama, Nansuhana Sagakino. Nasasi, you must see the Gram Quina, Matunda Tamkisi Habano. Masuma Manaba Punduna, Harana Sanaza Baduda. Sanaza Senu Haguna Tanambani. Mapuro Bena Haidiba Wadus Jumbana, Pantoi, Makatana Sao Kiji. Ibohana, Machanupada, Asuna Mukhari. Ipagilemba, Nangi Marup Singa Duna Dikam the bro. Baba, Aigi Marup Aniduna, I want the Kaupunupada, Amupuriba. Aduga, Matunda Mukhana Togunu Suhai. Ibohal Magi Nupida Amuk Asuna Hari. Tarabra Mama, Nasanupan Haribasi. Magi Marup Aniduna, Amuk Mawu Pubagi, Anganupa Adubu, Pui Haribase. Yumda Sunday Silabadi, Marup Mapang Shulay, Marumadunani, Aina Nasasibu, Adumuksana Duna Tanami Badu. Mapa Mama Anina, Machagi Matanga, Warisana Duna Lady. Matam Sukang Hode, Numidang Tasinkri, Mi Pumba, Chak Chabatukna Kraba Matungni. Marup Anido, Haina Kibagi Matung Inna, Mayum the Gitumin Toragnari. Aduga, Mapama Mother Tingnari. Dumdung Nasan the Hari. Marup Nausha, Ibani the Totushi, Party and Pakadi. Now Signamu Comedy. Marup Dumdo, Nang Siam Kinkri. I get that to Mina. Asi Hiriga Marup Aniedo, Asum Laklami. Like I did the Leba, Manakara Tiba, Hanuba, Lukogi Yungi and a Kagi, Sambal Aduda, Lisilakuna, Dominalum the lady. Now Signa Hari. Dumdum, Yindem Maracasita Changaga, Yindem so in a Puglasi. Dumdumna Mukumi. Marunausha. Aigi, Tamajama Puri, Sino in the Lilisi. Eh, run with the hope with the guy, Nundi, Tanga Paragalabiba. Nang ni hena kumang chaksilak ni ha. Huran bada huran ba singba ni ne. Marup adido yendem marak aduda sangsinduna magi ngamjaba yendem lenba phukpa tawnari. Naksekti yendem ado maka oina phasana hekli. Aduga dungtungdi magi thang aduna yendem pambi adu leli. Nakseksu yendem maka ado phanyam heklaba matungda asumna haireklami. Marup dungdo chalasi nangna lenba yendem singdo puro chalasilo. Dumdum na Mukul A. Marup Nausha, Nasi Liling Sida, Kariam Lingizi. I in the day, Mapum Sida, Amukjang Musiaro. Naushigna. Adudi, I ni hikba, Makasim se, Sabasigi Wamada, Hanatam Lukiki, Nanglila Muko. Nausing, Mana Hiklaba, Yindem Singado, Sambalgi Wang with a Tamuraga, Dumdungi Manakta Mukjanakpada, Mana Tatiba Hanuba Lukoido, Mapala Turklibadu Urami. Now Signa, Tapna, Magi Marup Tahanabagori. Marup. Oh, Marup Dumdum. Ipulu Kushi, Mapan Ture. Kanki Batari, Sasaturo. Hoi, Marup. Now Signa Gojeri Bado, Dumdum Nataramde. Madi, Adamakinde Madu will lean the lady.
Nausek Sensin Basu Yadaduna, Sambal Adubu, Lituna, Mapalum da Muktoki. Dungdum na Yendrim Kana Lelingai, Hanuba Lukoina Dunglum Dagi. Hai, Karano, you didn't leave it up. Dungdung, come back on the ching it away. Hanuba Lukoina Dungdungi, Lusamadu the top long of Paraga, Mamaya to the Yinglabe. Adugasum na Hide. Dungdung, Namodia, a thing Bashida. Lighting the key the Bomakai, Yindim, Lily Shikarigino, ha! Kanana Lilo, I didn't even know. I see Hidaga, target away. Aduda Dungduna assume the Hide. Ipuluquai, Maruk now sick not Lilo, I will give many. Now sick to Dungduna Magi, Maming Palak Baduda. Mana Hikiba, Magasing, a dupuraga, Mayum the hot and a shenki. Hanuba Lukoina. Kariaba, now sick the Lilo Hibagi, Lily Bene Hiba. Now city guy. Na tumda da leraga now she yawe habidi na chinthi banatro ha asi haiduna hanuba lukoina dungdung do khara phudai aduga sumna haidai nanga lethat pa yenem jing sei na yum da loina puko yende masigi mama loina ching la phawra khara hayeng thilakadabuni khangabra hoi pulukhoi ayeng pirak lagi na yum la thura chalhoro matunga tawrabdi ne na khutto kanthat kadabuni khang Dungdung to Kabli Toduna, Mana Len Kiba, Yelem Sing a Dukonduna Lake. Masindasu, Asumna Haji. Muruk no shit no, Yindim, Ramsha Hina Horoga, I want to harm the Minute Jinkiba. Mahayin Winiba. Ipulu Kudusu, I in a shame Hajeraga, Nochin Tiri Gagin on Hector Tajili Airwani. Dungdum Su, Mayum Yorokuna, Yendem Singado, Magika the Tamlaga Dunkre. Ahinga do Soloikre. Matangi numiti, ayuk aduda, ibemhal, isaw lang duna, magi mapureba, manaw bida sumna hairi. Ay na sigumba migi, maput machay huran bigi tabakse, tau bida no haidana haizabase, tabi dribase, kanigi no haibanida. Kayam kuina, asuna daw kigi haibano. Manaw bida sumna kumai. Karino nupia, nang na nong hingan bidagi, saw law di basibo. Ay kanagi, maput huran luragi, ay keshu taw deko. Ibemhal na sumna muhairi. Ahayo, no puno chenindra. I don't do Mamakay, Migi Wana Tazariba, Yende Mayama Pukluraga, consider the Musabi at Renuo. Manaubidu, Maginupina Hariba Mayama to Tabada, Ingagna Sunamatum Tahaji. Kurinunia, I get a prisoner, Yende Mayama Mahadibasibo. As he hidaga Chakum the Jamakbani, Manaubisu Uri, Hositi, Yamlaba Yende Mayama Chakum the Lady Bado. Manawbina Maginupida Sunutap Nahami. Hey, Nupia. You name me, I must say, don't me hate bro. Carino, let's have him, Ruga, and you know, Mosilla Libasibo. Natato, Catano, Yinzen Indre. Manawbidu, Yendem Dugi Manatas and Silaga, Maginupida, Asumna Hide. Hey, Nupia. You name say, I know Rana Panati Minambo. Nangshu, I'm being lonely. Hurala by Yendem Wedagabo. Asumna, Mapup Amata Gaidina, Pazana, Maka Hitlakadabina Tinambo. Ibeman to Sansilaklaga, Asumna Hide. Mapa, Namasu Raminati Hide. Imanasu, Asubyamasi Hitlubo order. Adudi, Matokaramna. Manawbiedo, Nahatumina Wakalama Kandunale, Adogasuna Hide. Hai, Ibemal, Nasanupado, Maramapan Tobuga Helmaga, Imunasalakidi. Karama matam da chang kibino haibadu su ai tumta kibina kangode hoinya ngahan thaidi sumkan se nasa nupa da hawgalaga kucha chatpa matam hauji phawba hawgalati basi sumsingnari ebo ibo halna magi nupi da sumna hairi hai chalo nasa nupa do hawdolaga mutupuro ibemhan macha nupa bo hawdokpa macha na tumliba du da changni manaw bisu mathanta asumna haijai Aiki Janu Pase, Mahidi, Yamna Higadori. Isabu, Aina sounding Manbagi, Mayaina, a papa cantadana, Aran Balambi the Lamjimbiri. Isagi Wakalo Singasi, a papa my gada, Salanda Biati. Ibemhana, Machanupa now sipo, Jacuma the Pusilai. Manaubina, Machanupa da Sumna Hangli. Ipagi now shake, Lady Bayendim Singasi, Nangarang Ahinda, Hurandu Propanatra. Mapana hangliba da nausik sukumlai. Au Baba, Yende Mayamsa, Aina Ipuluko Yena Kadagi, Aindi Glumni. Machanupagi wado taba de Ibemhal,
Sounding Machanupabu dum putare. Mana wina Maginupina, Machanupa the Puribaduda, calm Laduna Sumna Hari. Hai, Ibim Hal, Nana Sauduna, Nasa the Puribado, Pururana, Adu Pumba, Mapa, I guess, Webangate. Mapa Moega, Isada, Patabatam Biruba, and the Shwebani. Machanupada Mokosinana Sumna Hari. Ipagi now shake, no she I will meet a sidagi. Migi Mapot Maran, Huranba, Amukana Togi Kangano. Ipasu, no sidagi Tabak Shuduna. Morik Mahau took me in Nabuhonereki. Isabusu, a Pabalambi the Lak Nabuhonereki go. Now sexu, Mapama Madasum Hajerami. Ima, Papa, Noja, Matung Migi Mapot Maro Huran Basha, Amkana Toja Riki. Machabu Mama Ibem Hana, Jetna Kon Biduna Sumna Hari. Imagi Bungo, Nangu, Imana Puri Bado. Nushi Duna, Puba Nati. Nushi Manbaki Pubani. Nangu Imada Water Bro. Now sixu, Mamana Tawainu Waitana Hangli Badudas in the Kumlai. Imana, Macha in one the Pubabu, Ainaka Waro Duino, Warobokashulati Ima. Mamana Amu, Asuna Makatana Hari. Tahang Pals the lady ba, Mamma ba Oibasina, Mazabu, Mitoi Mihenba, Apaba Macha Ohining the Bayaudaban. Maramasina, Macha Oibasingbo, Apaba mi Ama Oyaknaba. Sayang Matamda, Waroban White Batogan Koibungo. Ohoima Asuna, Mapamama Anina, Machadubo, Apavami Ama Oireknaba, Pauta Kayapini. Asuna, Matam Kara Hokraba Matunda, Nuntilgi Matamni. Angang Mayamado, Makoini Hegek Sanaba, Mapamaduda, Punasana Minarami. Adabu Hiai Nudi, Mayamna Sanariba do the Yaudana, Matanta Duma Pamlaga lady. Lemba, Hiai Nuna Pamliba do the Sanglaga, Masu Pamte, Aduga Suna Hangli. Hiai Noa, Kadora, Nanga Sidi Sanaba Yaudana, Pamlaga Naira de. Hiai Nuna Yam no Aitana Suna Kumla E. Lemba, Haying Dadi, Nong Uba Supangara. Mayuk Mayam Gaso, Punas Hanaminaba Pangara. Kaya, Ayuba Pangluduba, Marumayam Singa, Karigi Sanaba Pangluduba. I haying. Imaga puna imagi mapamda khulasi thadok laga chalani hiainu gi wadu tabada lemba safam hongki aduga sumna hanglei hiaino noi magi mapamda kayam kuina lertuno kayam kuina lerakani habidi khangde ado paknadi khulasi da halak tong mande adudi nangna isu kawkhrani ko hiaino atay marup singse kawkhrasu nangdi kawroi Ada Pazana, Nungana Yuko Hiaino Asuna Hiaino Amadi Lemba, Warisana Baloirega, Mayumayum the Hanakri. Hiaino soup, Mamagi Mapamda, Kuladu Tadorum Nagachatri. Matamgi Matung Inna, Kunaduda, Chen Chongduna, Harauna Nungaina Sanaminaramba Angang Singdo, Hausiti, Luina, Bakang Sabi Pari. Magi Lambi the Chetnakri. Lemba, Nausek Amadi Dung so, Mapangan Chow Basari Parabanina, Tabak Suduna, Ahal Oiraba, Mamma Babu Nungaina Tamlami. Marup Ahumase, Punna Tabak Sumine, Angang Oiringe Metamgi, Nusina Loinaba, Tinaba Adumna, Chowraba Pauba, Nusina Loine, Tine, Amana Amagi Mating Supang Nerem. Nausek Amadi Dung, Asidi, Aduma Karangaurami. No Manumidang Amada, Nausek Amadi Marup Dungdunga, Makoi Anido, Mayum Dagi Toraktuna, Makoi Marup Ahumna, Hekek Punna Pamba, Laipunga do the Lerem. Nausek na Dungdungda, Asumna Hanglaklami. Marup Dungdo, Nakogi, Kari Santongoge. Dungdungda Kumi. Marup Nausya, I koigi di, Sabri Tongoge. Ado Marup Hogi di, Kari Santongoge. Jab Maneda, I koigi su, Sabri Tongoge. Insang a haubaga chadaba kuire de maru Dungdungna Mosumna Hari Maruk Nausha Kuradono Higida Luri Bayen Nanumayam to Gimaratagi Nanu Reye Lamalaga Noma Maruk Lembaga Koyum Tonga Tushina Yaine Maruk Dundo Nang Nari Bawado Adu Kanaviabawan Dungdungna Sumna Hari Adudi Haying Maruk Lemba I call him pull up Lamina Bamatanda Kanarisico Maruk Nausha Now Shakna Maradunga, I did Nanga Yen Jabuki Wari Hortana, how to make the sunny yen. Now sick Amadi Dundung Anina, Wari Sanaduna letting in Matamaduda, Makwegi Lekagi Hanubi, Ibok Chinido,
Makutta, Maina Mama Pairaga, Mayimda Halaklami. Hanubi Chinido, Kaitelagi Port Lairaga, Kumlakbani. Matamadu the now sick Nasuna Hide. Marudundo, Adalagi Basibu, Ibuk Chini Natro. Dundung Namu. Mani, Ibuk Chini Marum Noshe. No shake Namu. Marudundo, no Hamu. I know Karapikling da, Ibokchini, Hoidagi, I know you look at Jarubagi, Ibokchini na Paraga Pukin, Ibokinisha, Lai Haraga Kienzi. Dundumeso, Yanimero, Ibokchini say Kienzi. Now say na. Adimar Dunda, Nana, Sidagi Asumaraga Sidle. Aduga, Ibokchini na Mapasio Baga, Sambasa, Kananomo. Aina Sunakanagi, Wakuna Hodiba Sundane. Asundariga, Wasinse, Numaki, Adukilesi. Asi Haidina Marub Anido, Magi Nakanakanda, Lumdura Lenakre. Hanubi Chini Adusu, Isai Saktuna, Asum Lakbana, Nausek Amasung Dunduna, Nakanakanda Lumdura Lakiba, Mapamadu Yorokbada, Isai Seklamba the Chapletuna, Akoibadu, Lay Dunayengi. Adugasuna Hairi. Masai Makai, Asuk Sami Lakbasidi, Karishitoki. Aduga, Mapamasi, Yorupaga, Saun Mamapangida. Asi Haiduna Amuk Lairaga, Yingnam Laga, Kongab Amani Tangwahowi. Matamadu the Dundunda, Lumdura Lairiba, Asong Marak Adudagi, Kanakana Nomba Hori. Hanubi Chinido, Asuna Haji. Aina Haidunini, Mapamsi, Yorupaga, Saun Mamapangi Haiduni. Matamadu the Dunduna Nom Lambado Lepki. Hanubi Chini, Asuna Hai. Hey, Amutokrina. Matang Shida is Lauraki. As he had been a jet Bahobaga now Signa, Lumdura Leba, Wamayam, who were America to the guests in the Kori. Hi, Ibuk Chini, no Chativiaro. Hanubichini, the Saplepagas in the Haji. Oh, I Yiminga, Korok the Nagatawini. Nakal Animakta Lumduna Leriba, now sek Amadi Dundundo, Machin Kumdan Dokli. Aduga Chapmanana, Nakal Animaktagi no Bahuri. Hanubi Chini Nesuna Haji. Sidi, Yaridorina. Like Pataba, Nuinagi Hinjan Mayakadaba Chini Nati. Asi Haidana Machinda, Murumurum, Gari Garino, Karasunduna, Makutagi Masapumba, Nantai, Aduga Hairi. See Oidabadi. Lie now, Nuina, Gari Swins and Mayaroi. Hanubi Chini Gimataudu over the now sick Amadi Dumdundo, Nokning Mana Kangmangam Draduna, Machin Kumdana Nokli. Matamadu the Dundung, Mana Lumduna Riba Songado, Kanakana Nongli. Now sick na, Wamarak Aduda, Lake of Lingui Karapairiga, Zuazalana Side. Hanubi Chini do Hantak this Hauri, Adugasum na Hari. No Yaroi, no Yaroi to Banatro. Atuk Usitaba, Lai no, Hojik Mungani the Noi. Asi Hariga Hanubi Chini, Mana Pairamba Mainamado, Makada Tamlaga. Haki Singado, Dundung the lady ba Adom the Zaxilai. Matamadu the now sick the Chilhori, Mangundasu, Jaisilak Haladuna. Dundung, Hanubi Chinina, Adumna Haki sing the Zaisilak Badagi, Mapamadu Taduk na Kana Chinki. Dundung the Sinki Bagi Makola the Daba the Hanubi Chinina Sunahari. How could na? Pazina Hybe the Yadana. Here, how could na? Pazina Hybe the Yadaba, Tamala. How did the Chini Agi the Kangalina? Asi Hairiga Hanubi Chiniedo, Magi Mainamato Paikatlaga, Isai Nangduna, Mayumda Hanki. Hanubi Chini Jatkraba Matunda, now sek Amadi Dundungdo, Amupulami. Dundung Nasun Nahari. Maruk Nausha, Nandi, Garishu Sotabro, I did not jolly. Now sek Nasum the Kumlai. Maruk Dundo, I did allowed. Maro, Matum Maraudi, Ibuk Chinida, Tom Nabatok, Yamsatiba Nubinesi. Hoi, Toklesi, Matung Ibok Chinida, Tom Taragom Simaru. Marub Anido, Mayum the Hanakre. Matamna Adum Hokibana Hozikti, Marub Ahumado, Loine Jawa Sare Pari. Dumdungsu, Mayumakai Banuna, Tabak Sudana, Sentan Bahokri. Lemba Amadina Sixu, Tabak Sudana Sel Talami. Al Oidaba, Mamma Babu, Tabak Suhandanaba, Pothaduna Lehelami. Now Sixu, Magi Karantaba, the Tokiji. No Maginamitani, Lemba Amadi now sek Tabak Suraga Halaklami. Now seki Tonga Mapa Europa Duda, now sek na Lemba Dasuna Hidaklami. Marub Lemba, Yum Shiorabanina, Ahimule Horaki. Lemana.
Oi marup nakshe lehoro. Asi haiduna lemba mayumgi lambi aduda sum laklami. Khogi pukriya choba du yorupada masak matau ningthizabi nuza ama mata amaga pukriya dudagi ising soktuna karakliba adubu urami. Nuza adugi masak matau phazaba aduda lemba munna yengduna lay. Lembana yengliba do ningthizarabi nuza aduna sukhanglami. Lembana leptuna layriba mapa adu hinduktuna chatki. Lemba mamai edu laithoraklaga yengduna adumak lehuri. Ningthirabi nuza aduna su hanno onthoraklaga yenglakpada nipa aduna adumak yenglamba aduda no phet tawramlaga mamai do muk leithoki. Lembagi thamoibu huduna pukribi ningthizarabi nuza adu khul adugi lawyam chaba dunogi amata yaujabi machanupi hiyainuni. Hiyaino amadi mata tampha wari sana sana duna laklami. Tamphana mata hiyaino da sunna haireklami. Lemasi itagi phazaba singlaw sektamasida ngauduna lehuri. Hiyaino na amu haglai. Lemba haidi kanano ita. As hojik itada munna yengduna lehubado lembani. Thaina khoina ngangoidingaida mayamna adum phubiba lembaduni. Itana yam nuksijagibado. Hiyaino na amu Oh, adugi lembadura haze engonda munna yengduna lehubani pada. Oh, mane itana matam sangna khulase thadoktuna itagi imagi mapamda leirubadagi masak ningsingda boigini. Hoita tiklingaidagi imagi mapamda lereklabanina haji chawrapakana sidadi sakamata khangnadre. Tasengma maksu hiyaino ase pongkak chawrapaga mamagi mapamda adum leikhibani. Piklingai matamda hiyaino na lembabu nungsijakhibani. Piklingai matamda khul tongan tongan leinakhibana hiyaino na lembabu masak khangdribani. Hiyaino amasu tampha wari sasa duna lakbana hiyaino ki thongal yauraduna mata tampha du chatkre. Hiyaino mayum changnam daida thongal dagi mamai du lembana lehoba domda yenglubada lembado anumak yengduna leirami. Hiyaino ikairaduna thuna mayumda changki. Lembasu mayum yaunana balaklami. Mayum yauraduna iromai thajaraga sa ising chatholaga patharami. Numidang wairamda lemba mamaga mapagada magi marup nauseki yumda chatluge hairamlaga thoraklam. Lemba nauseki yum yauraduna nauseku unyarami. Nausekna asunna hairai. Marup lemba kari lerage numidang wairamashida aigida lakbaba. Lemba na moga sunna khumlai. Marup nausha aina laklibase athegi nate. Ngasai maru kai bani kainaraba matunda aina yumda hanbagi lambidane khugi pukri asidagi tamphaga masak matong pachabi nupi amaga lai nupi du urubada ai lepham khongdraduna lagibani marab nairiba nupi do hiyai oirangani madi mamagi mapamda atoba khoda kuina leiruraga lakpa kuiribani chalusi haibro hiyai no harise khura donogi macha nupi do oidoramaro mane maro aduni Lemba amadi nause khogi pukri leiba domda laklami. Matam maduda hiyaino tampha aduga atopa khul thangnabadagi nipa amaga makhoi ahum leiminarami. Lemba hiyaino na atopa nipa amaga wari sanaduna leiba adu uraga magi marup nausekta asumna hairami. Maro halase changaroshi migi nushinabada yetpa ipamde. Nausekna sum hairai. Maro aina pamjabi nusijabi dudi pharagosh lawdoni mina lawkhraga wana lenda sharukne aigi urubuna phatro law ai dogi law asi haiduna nausekna lembabu chinglaga pusilaklami lembaga nauseka laklibadu hiyaino na urami lembagi ningamdabagi mawong matawaduda hiyaino masada nungaitaba ama phauzai aduna hiyaino na nausekta kawrai ta nause kanada chatluribno Tamphadi ngasai makai wari nungai ringaida nausek lakpa du khanghode hiyaino na nausek kosilakpa du da humang kangba horaklam Tamphasi nausek na nungsi pami haibasi kaya khakhrabani adubo tamphana di yabide tamphana phana yadrabasu nausek di tamphabu lawgani haiduna dumakle khul atopadagi lakliba nipado tamphaga nusina sabani pani nausek na khanglaklabadi nipadu bu phubirani khangmana tamphana pakhatlibani Tamphana sumna hairai. Ita hiyaino yumda halase matam se thingzilakle. Aduda nausek na sumna khumlai. Tampha aikhoi lakpadagi yetlabo. Ta nause adugi nateda yumda pabana nganglani na tawbani. Oh adugi oire.
Tampana, Kula Atopadagi Lakpa, Nipadu Buso Halankre, Aduga Makoiso, Mayumda Halakre. Matam Kara Hosen Crane, Lemba, Hiaino, Kogi Adomda, Amukhana Chakiri. Mananum Sizabinupi Adubu, Atopalam Lamba, Amaganu Sinakre Kanbeda, Mataisu, Yana Nungairamje. Machana, Ayama Matamda, Unduna Leba Duda, Mamma Pa Anisu, Machagi Mataw Aduda Nungai Jeramdi. Masabu Timjin Birami. Hiaino so, Mana pickling a deginu Sizarakpa, Lemba Aduna, Makoigiromda, Amukhana Laki da Baduda, Nungai Jeramdi. Adubu, Nuntinamik Kudingi Lemba Bulak Brahiduna Yang Belep Lamdi. Noma, Hiaino do, Kogi Pukridagi, Ising Sokluraka Karakpada, Nauseka Tingarami, Hiainuna. Tanause, Karom the Chalubano. Lembado, Mutona Ruga Haduna, Makoigim the Chalibni. Hiainuna Sunahang. Tanause, Handak Marakti, Talembado, a question the Lakit, Talembabu, Masakangam the Bro. Hiaino, Lemba, Masangam the Bagi, from the Lak the Benete. Marub Lembana, Nangu a Hanba Uba Mateda, Nushiva Pauki. Maruta, Nangu Urubadagi, Mahim the Labangam Duduna, Ayum the Lakuna, Nangu Yung Sahaina, Hobalaki. Numitudane, Nanga, Nupamaga Waris Haduna Lerma. Adudagi, Marub Lembado, Tamoy Kaki, Maramadunani, Manusumda, Amkanalaki Tripisi. Hiani Nasum Nahiri. I saw Numitugi Todo Gadudagi, Mana Ibulana Kalanagani Kanki. Aina Tanau Sekta, Amta Singdoke Hydabasu, Itatampana, Tanau Sekim upon the Hydenaba Kanai. Maramaduna, Aina Simbawada, Singtupungam Kidam. Corini Hiano, Nanga Haribasibo. Numituda, Nangawari Sanaraga, Lerumanupadu, Nanganushida Banatagrane. Nupada, Aiganusida Banate, Itatampaga, Nushina Banipani. Tampaga, Nushina Banipana Heba. Asingmani, Aina Hizeriba was it Tanause. Tanause na, Dalim Bagima Pamda, Karetambi. Aina, Dalim Babu, Tamushin and Nusise. Mabulapa, Wanang Huri Hanatambi. Hoi, Moroblim Bagima Pamda, I showed in a donkey. Already Tanause at Piruro. I saw Chanjakragi. Horanumidang Wayamda, Pukrisi Mapanda, Aina, Dalim Babunga Jerangi. Suddenly Lapio Habio. Aina Yimarupu, Sweden Hiano, Nanganaka Lakangan, Chango Tinkrani. As he hidden a nausek, Amadi Hiano, Magi my gate the Chetnaki. Nausek do, much in the sun hygiene. I knew she had been a yajaga, a topokuligi, the pagalu and Nushinama. Come no. Nausek, Magi Marubli and Bagiyum the Yoraklami, Nausek na. Oh Maro! Oh Maro! Marubli Haiduna, Sumang the lip to Nagori. Lembagi Mamma Pantoi Torakladuna, Asana Hiri. Ama, it's an house here, none like Libra. Tano, carry lady gay, it's an lap of what? Ima, I maruta, Paunu Hiba, Matam Guide, and a lot living. Carry Paunu Hiba, Nona, Ima the Kangan Bagaya, the bro. Yaidema Marutna Nushidaba, Nupiduna, Mabu, and Unashadana, Pausilapani. Ima. Pause Tavaga, Marubli, Mana, Unrelated Bada, so I didn't put a name. Is Parade dia, Chango Chang, Nani Marukikada. Now say to Lembakikada Changi, Aduga, Nasai Hiainuga, Sanakiba, Amadi, Hiainuna Hirapumba, Lembagim upon the Tandami. Lembasu, Pau Adotava the Harause. Now say Nasuna Hiri. Maro, I think a shit and Pabu, none of the shaded. Nangshu, Mashana Yaringa, Hianudo, Nashirshum, Nayum the Pusilo, Mina Mohan Jakishani. Asuna now said Nahiripa, what the Lemba, Mina Muhan Krebadi, Ningam Hore Kandana, Masters in the Kumlai. Maruk Nausha, I show Nashi Yanubu, Yumusida, Moina, Sweden Pusilagadi. Adunidana, Nupato Moro, Lushilo, Tanabatoshi. Lemba, Mapimaro listened to the Torlai. Masa singa the Torakpada, Lembagi Mama Pantuina some Nahang. Nakusha Torabra. Now signa. Hoiva, Chaluki, Nasidi, Nasa anima, Namoso, then a Puzarag, Mongo Bibiwima. As he hid in a kurumi. Lembagi Mama Pantuina. Namai Pacero, Imo Purak Pangai didn't let him like go. Marub Anido, Kogi Pukria do Tamnalaklami, Makoina Yorokpada, here I knew Amadi Tampa, Mata Ani the Suledam. Now say na hiya nu da sunna hiri.
Hiyaino, nang sida marubli magawai sana. Tampaga iga aswaida WhatsApp sabi mo ngang nagi. Tampana. Kariwano tanaw siya, sila tungang nasi. Tampa, marubli maga hiyaino kasi ay ko ini lady wari sana bunga maruba. Lao. Nausik na tampagi makutu paydaga nakal amarom da singtoki aduga sunna hangi. Tampa, nang na ay may chow saw na lady ngay da. Kulla to padagi dupagalo na nusinarami do. Karigino ba? Nang ay na nusi haba matam dadi. Matam kara layraga yaga hagi ba na to, ha? Tampaso, nausiki maching khang bana asunaki na kumlai. Hoy, matam kara layraga yaga hagi. Aduga karigilo na ato panupaga nusinarami ba? Sena kum, sena, summa do kum moyang tuna. Nakalama da lady ba liyamba amadi hiyaino ani dusu wari kya sana duna lady. Hiyaino na hangnai. Karigino, achumba singbasu khangdana aibo adukla na khaliba dubo. Karigi aibo wahaliba no. Asukui basa nangbu uba phangjaraktre. Kulla sida laklaga nang namu wahaliba sibu karigino. Nanga wari saduna layram diba nupado. Atopa khulgi nupani. Nangsu nangi magi mapamgi khulda layriba. Atuda nanga nushinaba manbayne. Asumna wari sannaringai eduda nakalamada layriba tampadu kablai. Lemba amadi hiyaino anina yenglubada makhoi tamna laklami. Hiyaino na asumna hanglai. Kaidawrigi ita nana kaplaga laklibaduna. Aduda nangsik noina kumlai. Hiyaino tampase lam kare hele. Aduda mangase khoi yumda mawoina pusilani. Nangsik na bagi marup lembada sumna amuk harai. Maro, noy ni ngak leho ko. Ay khoi halamagi ko. Asi haramnaga nausik na tampabu puduna chatki. Lemba amadi hiyaino do wa amata haidina tumina yengdura lehomi. Lemba na hiyaino da sunna hairai. Hiyaino, nangshu lam helakdringay sida ay khoi yumda mawoina leirorasi. Asi haiduna hiyaino ki khudanga do taplaw na pairami. Hiyaino su ikaira duna mamayda luthaki. Lemba na sunna muhanglai. Hiyaino, nang ay gitung induna lapangam lo haribra. Hiyaino do karisu kumlakte. Kumlakta badu da lemba mana pairam liba hiyaino ge khudanga do thadoraklami. Aduga sunna hairai. Hiyaino, matam su thengzilakle yumdankro. Matam madu da hiyaino na sunna kumlaklami. Nang na pairam bai ge khudang sa amuk hanna pairu. Aduga nangi yumda ipu pupiro.